chicos de YouTube, pues en este video súper interesante, obviamente, es mi canal. Estoy sola, pues en este momento no está Génesis, pues ya no es canal de Génesis. Pero bueno, también lo pueden buscar en nuestro canal, que es Michelle y Génesis Quispe López. Pues en este video, chicos, vamos a hacer un video súper interesante, que es de slime. Pues este slime es uno de los slimes falsos, como dicen, que dice que de aumenta algo más en el intro del video, o no importa. Pues yo sí soy verdadera, les digo que yo corto el video para que no sea tan largo, pero no aumento ingredientes. Ok, vamos a empezar con el video y espero que les guste. Y suscríbanse, por favor, porque yo sí me comprometo a hacer muchos videos de slime. Espero que les guste y empezamos. Pues les diré los materiales. Los materiales que vamos a utilizar es el Bolt, algo para remover, la goma y nada más. Y el detergente líquido. Bueno, en este momento hemos echado la goma ya. Pues he estado pegando acá porque no baja la goma, chicos. Pues vamos a esperar unos minutitos para que baje y seguimos con el video, ¿ok? Bueno, chicos, me van a disculpar, pero lo único que me ha faltado es comprar goma. Pues en esta ocasión yo usaba la Faber-Castell, pero no me percaté que tenía poquititititísima goma. Entonces solo vamos a hacer con esta goma, ¿ok? Espero que me perdonen y y bueno, comenzamos con el video. Después de haber echado la goma, no tengo pintura o tintura como dicen en otros países. De frente vamos a echarle el detergente líquido. No sé por dónde se echa. Bueno, está. Se va a hacer un basural acá. Pero bueno, lo estaba haciendo el slime. Creo que va a salir mal porque le eché poca goma. Y bueno. Ah, ya tengo la solución. Espérenme un ratito, chicos. Bueno, chicos, acabo de meter más goma. Si se puede notar. Creo que no va a salir, porque he metido poquísima goma. Y bueno, vamos a echar más detergente líquido. No sé por dónde sale esta cosa. No, es por acá. No tengo nada de detergente líquido, chicos. Pero bueno, vamos a mover. No, si se hace slime, me salvé. Bueno, vamos a comenzar a remover un rato. Si ustedes tienen bastante goma, echan bastante goma y no va a transcurrir tanto tiempo, pero voy a seguir moviendo y me espera un ratito. Bueno, chicos, después de haber... O sea, he sufrido, chicos. Creo que voy a hacer un video más de cómo hacer slime con detergente líquido, porque me ha salido mal. O sea, sí se estira el slime, pero no es el slime que pensaba, porque no me había percatado de la goma. Pero bueno, acabo de ponerle unas decoraciones negritas, unas cositas negritas, que es súper interesante. Pero miren, acá está el slime, se puede ver. Bueno, también se ha vuelto muy chiquito también por la contextura de la goma, como que no he echado casi nada. También se va a quedar así. Pues le voy a meter un poco más de detergente líquido para ver qué pasa. Si se arruina no importa. A ver. Pero miren, estira. Sí, me comprometo a hacer un video más de cómo hacer slime, pero ya con bastante goma, porque acá no hay nada. Y bueno, chicos, espero que les haya gustado. Y bueno, suscríbanse. Y de verdad suscríbanse, chicos, porque yo voy a hacer otro video de cómo hacer slime con detergente líquido. De verdad suscríbanse y los quiero mucho. Y gracias por esta oportunidad de estar en YouTube. Chao.